Mirando ku pa e último 10 añanan aki, SKOA a risibí e mesun suma di supsidio di gobièrnu, esaki ya no ta kubri tur gastu mas. Tur kos a subi i SKOA ta hañ'é ku un tekort di alrededor di 1,5 mion florin anual. Antes e bestuur di SKOA tabata apsorbá parti di e gastunan aki, pero awor ya fondonan no ta duna pa hasi esaki mas. Komo ku SKOA ta un instansia supsidiá pa gobièrnu, mester aloká fondonan nesesario pa por kubri e gastunan aki, pa kual rason mester a subi e schoolgeld pa 250 florin pa aña. Mirando ku kostonan a subi i SKOA ya no por karga e gastunan aki mas, mester a resortá na un ahuste den schoolgeld. Hasiendo esaki, SKOA kier a aklariá na tur mayor kiko presisamente e 250 florin aki lo enserá, mirando ku e ta pa kubri diferente aspekto. Awor akinan e schoolgeld entrante 1 ougùstùs pa tur skolnan di SKOA ta bira 250 florin. Esei ta enserá ku e aktividat, e un parti di dje ta aktividat pa e muchanan di skol, un parti di dje ta pa mantenshon di e skol i un parti di dje ta pa nos por usa, pa nos por duna nos maestronan om- en bijscholing. Pasobra nos ta pensa ku esei ta hopi importante, mirando ku tin tantu desaroyonan ta sosodé riba tereno di enseñansa, nos ta kere ta hopi importante pa duna nos maestronan bijscholing en nascholing. Mantenshon di skol tambe ta keda kubrí pa e suma aki, pero loke ku si mayornan mester paga apart ta e kontribushon di airco, ku tambe ta un suma fiho stipulá pa SKOA. E skolnan ku tin airco ta mayornan responsabel ku ta na skol i ku a disidí di forma komishon di mayor hasi i pone airco na skolnan. Esei ta enserá bèrdat ku nan mester e ora e mayor mester aportá ku e airco geld. Pakiko mi ta bisa esei? A base atrobe di e subsidiegeldennan ku bo ta haña. Ja? Bo plaka no ta yega pa bo paga koriente, anto laat staan e ora di koriente di e airco. Dus a base di esei skolnan, anto awor akinan SKOA a trese un struktura di esei, e ta 150 florin pa tur skol ku tin airco, esei ta un aporte pa kubri e gastunan i mantenshon i e koriente di e airco. SKOA kier pone énfasis riba e echo ku e ahuste aki ta debí na un supsidio di gobièrnu ku desde aña 2004 pa awor a keda mesun kos i ku ya no ta yega pa kubri gastunan. Di aña 2004, anto si bo mira e supsidionan di aña 2014, e ta mesun kos práktikamente. Esei ke men ku na aña 2014 SKOA ta haña un supsidio ku ta eigenlijk mesun supsidio, mesun bedrag di aña 2004. Mirando ku ta 10 aña verschil, bo por komprondé ku e plaka di supsidio no ta alkansabel pa por duna un enseñansa di kalidat. Dus esei ta un di e motibunan tambe ku direktiva a disidí di tuma òf tuma e desishon di ahustá e schoolgeld aki. Schoolgeld ta algu ku pa aña kaba ta keda kobra, e ta reglá i no mester keda mirá komo algu negativo, sino mas bien mester mira e ahuste aki tambe komo un manera pa duna alumnonan un mihó kalidat di enseñansa. Esei ta algu ku semper esei a wòrdu kobrá di aña 80 kaba, ku el a kuminsá, si mi ta kòrda bon, na 9 florin i esei ta algu ku te kaminda kuminsá e no ta prohibí pa lei ku bo por kobra un suma na e mayornan i pa lokual ta sierto ya remarkenan ku ta wòrdu hasí riba e tópiko di derecho di enseñansa, enseñansa gratis, ta kosnan ku ta wòrdu menshoná tin biaha. Esei ta un derecho ku eigenlijk ta mas algu ku ta konta pa e muchanan den direkshon na gobièrnu. E ta un derecho di enseñansa pero basá riba sierto tratadonan internashonal, pero esun ku ta firma e tratado internashonal ta gobièrnu, ta e punto di bista primordialmente. Ku ora ku ta gobièrnu su tarea komo gobièrnu pa zorg pa tin e enseñansa pa muchanan i sigur personanan di menos rekurso. SKOA ta komprondé e situashon finansiero di algun mayor i ta señalá ku esaki tambe nan tin reglá. SKOA semper a tene kuenta ku e mayornan ku tin menos rekurso, dus esei no ta algu ku no a yega tuma lugá den pasado kaba, lokual ku tambe tin entendí ku mayornan ku mester ayuda por akudí na sociale zaken tambe ku ta yuda i a yuda den pasado. Pa loke ta pagonan, sea kompleto di schoolgeld òf parsialmente. Anto, esei ta algu ku Sociale Zaken lo tin ku evaluá pa su mes, naturalmente ta algu ku SKOA no por dikta pa Sociale Zaken. Pa Notisia Awenochi, ami ta Simon. SKOA ta konsiente ku e ahuste aki por ta un poko fastioso pa algun mayor i ta duna posibilidat pa paga e suma di schoolgeld den mas ku un pago. Ora di inskribí un mucha na skol, mester paga 125 florin i e diferensia lo por paga te na yüni. Si tin kualke pregunta, por yama SKOA libremente pa haña mas splikashon riba e oumento di schoolgeld.